Pāලි භාෂාවෙන් කෙරෙන ධර්මානුශාසනාව. බුද්ධ ජයන්ති ග්‍රන්ථමාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් සුපිරිසුදු බුදුවදන් පාලි භාෂාවෙන් අදත් ඔබ වෙත ගෙන එන්නේ අපගේ කල්‍යාණ මිත්‍රයාණන් වහන්සේ අවසරයි පූජ්‍යපාද හපුරුදෙනියේ පියදස්සන ස්වාමීන්ද්‍රයන්න් වහන්සේ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddha Jayanti ත්‍රිපිටක ග්‍රන්ථමාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් මජ්ක්‍ධිම නිකාය පළමුවැනි පොත් වහන්සේ චූල තණ්හා සංකය සූත්‍රය. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati pubbārāme migaramātupāsāde. Atha kho sakko devā nāmindo yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhito kho sakko devānamindo bhagavantaṃ etadavoca. Kittāvatā nu kho bhante bhikkhu saṅkhittena taṇhāsaṅkayavimutto hoti, accantaniṭṭho, accantayogakhemī, accantabrahmacārī, accantapariyosāno seṭṭho devamanussānanti. Idha devānaminda bhikkhuno sutaṃ hoti, sabbe dhammā nālaṃ abhinivesāyāti. Evañca taṃ devānaminda bhikkhuno sutaṃ hoti, sabbe dhammā nālaṃ abhinivesāyāti. So sabbaṃ dhammaṃ pariññāya yaṅkiñci vedanaṃ vedeti, sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, so tāsu vedanāsu aniccānupassī viharati, virāgānupassī viharati, nirodhānupassī viharati, paṭinissaggānupassī viharati. So tāsu vedanāsu aniccānupassī viharanto, virāgānupassī viharanto, nirodhānupassī viharanto, paṭinissaggānupassī viharanto, na ca kiñci loke upādiyati. Anupādiyaṃ na paritassati. Aparitassaṃ paccattaññeva parinibbāyati. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānāti. Ettāvatā kho devānaminda bhikkhu saṅkhittena taṇhāsaṅkhayavimutto hoti, accantaniṭṭho, accantayogakhemī, accantabrahmacārī, accantapariyosāno seṭṭho devamanussānanti. Atha kho sakko devānamindo bhagavato bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tatthevantardhāyi. Tena kho pana samayena āyasmā mahāmoggallāno bhagavato avidūre nisinno hoti. Atha kho āyasmato mahāmoggallānassa etadahosi. Kiñnu kho so yakkho bhagavato bhāsitaṃ abhisamecca anumodi udāhu no, yannūnāhaṃ taṃ yakkhaṃ jāneyyaṃ, yadi vā so yakkho bhagavato bhāsitaṃ abhisamecca anumodi, yadi vā noti. Atha kho āyasmā mahāmoggallāno seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evamevaṃ pubbārāme migaramātupāsāde antarahito devesu tāvatiṃsesu pāturahosi. Tena kho pana samayena sakko devānamindo ekapuṇḍarīke uyyāne dibbehi pañcahi turiyasatehi samappito samaṅgībhūto paricāreti. Addasā kho sakko devānamindo āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ dūrato va āgacchantaṃ disvāna tāni dibbāni pañca turiyasatāni paṭippanāmetvā yenāyasmā mahāmoggallāno tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ etadavoca: Ehi kho mārisā moggallāna, sāgataṃ mārisā moggallāna, cirassaṃ kho mārisā moggallāna imaṃ pariyāyamakāsi yadidaṃ idhāgamanāya. Nisīda mārisā moggallāna, idamāsanaṃ paññattanti. Nisīdi kho āyasmā mahāmoggallāno paññatte āsane. Sakkopi kho devānamindo aññataraṃ nīcaṃ āsanaṃ gahetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho sakkaṃ devānamindaṃ āyasmā mahāmoggallāno etadavoca: Yathā kataṃ pana te kosiya bhagavā saṅkhittena taṇhāsaṅkayavimuttiṃ abhāsi, sādhu mayampi etissā katāya bhāgino assāma savanāyāti. Mayaṃ kho mārisā moggallāna bahukiccā, mayaṃ bahukaraṇīyā. Appeva sakena karaṇīya, api ca devānaṃ yeva tāvatiṃsānaṃ karaṇīyena. Api ca mārisā moggallāna sussutaṃ eva hoti suggahītaṃ sumanasikaṃ supadhāritaṃ yaṃ no khippameva antaradhāyati. Bhūtapubbaṃ mārisā moggallāna devāsurasaṅgāmo samūpabbūho ahosi. Tasmiṃ kho pana mārisā moggallāna saṅgāme devā vijiniṃsu asurā parājiniṃsu. So kho ahaṃ mārisā moggallāna taṃ saṅgāmaṃ abhivijinitvā vijitasaṅgāmo tato paṭinivattitvā vejayantaṃ nāma pāsādaṃ māpesiṃ. Vejayantassa kho pana mārisā moggallāna pāsādassa niyyūhasataṃ. Ekamekasmiṃ niyyūhe satta satta kūṭāgārasatāni. Ekamekasmiṃ kūṭāgāre satta satta acchārāyo. Ekamekissā acchārāya satta satta paricārikāyo. Iccheyyāsi no tvaṃ mārisā moggallāna vejayantassa pāsādassa rāmaneyyakaṃ daṭṭhunti. Adhivāsesi kho āyasmā mahāmoggallāno tuṇhībhāvena. Atha kho sakko ca devānamindo vessavaṇo ca mahārājā āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ purakkhatvā yena vejayanto pāsādo tenupasaṅkamiṃsu. Addasāsu kho sakkassa devānamindassa paricārikāyo āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ dūrato va āgacchantaṃ disvāna ottappamānā hiriyamānā sakaṃ sakaṃ ovarakaṃ pavisiṃsu. Seyyathāpi nāma sunisā sasuraṃ disvā ottappati hiriyati, evamevaṃ Sakkassa devānamindassa paricārikāyo āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ disvā othappamānā hiriyamānā sakaṃ sakaṃ ovarakaṃ pavisiṃsu. Atha kho sakko ca devānamindo vessavaṇo ca mahārājā āyasmantaṃ mahāmoggallānaṃ vejayante pāsāde anucaṅkamāpenti, anuvicārāpenti. Idampi mārīca moggallāna passa vejayanta pāsādassa rāmaneyyakaṃ. Idampi mārīca moggallāna passa vejayantassa pāsādassa rāmaneyyakanti. Sobhati vatidaṃ āyasmato kosiyassa yathā taṃ pubbe katapuññassa. Manussāpi kiñcideva rāmaneyyakaṃ daṭṭhā evamāhaṃsu: Sobhati vata bho devānaṃ tāvatiṃsānanti. Tayidaṃ āyasmato kosiyassa sobhati yathā taṃ pubbe katapuññassāti. Atha kho āyasmato mahāmoggallānassa etadahosi: Atibāḷhaṃ kho ayaṃ yakkho pamatto viharati. Yannūnāhaṃ imaṃ yakkhaṃ saṃvejeyyanti. Atha kho āyasmā mahāmoggallāno tathārūpaṃ iddhābhisaṅkhāraṃ abhisaṅkhāsi, yathā vejayantaṃ pāsādaṃ pādaṅguṭṭhakena saṅkampesi, sampakampesi, sampavedhesi. Atha kho sakko ca devānamindo vessavaṇo ca mahārājā devā ca tāvatiṃsā accariyabhūtacittā ahesuṃ. Accariyabhūtacittā ahesuṃ. Accariyaṃ vata bho, abbhutaṃ vata bho, samaṇassa mahiddhikatā mahānubhāvatā, yatra hi nāma dibbaṃ bhavanaṃ pādaṅguṭṭhakena saṅkappessati, sampakampessati, sampavedhessatīti. Atha kho āyasmā mahāmoggallāno sakkaṃ devānamindaṃ saṃviggaṃ lomahaṭṭhajātaṃ viditvā sakkaṃ devānamindaṃ etadavoca: Yathā kathaṃ pana te kosiya bhagavā saṅkhittena taṇhāsaṅkhayavimuttiṃ abhāsi. Sādhu mayampi etissāya katāya bhāgino assāma savanāyāti. Idāhaṃ mārīca moggallāna yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsiṃ. Ekamantaṃ ṭhito kho ahaṃ mārīca moggallāna bhagavantaṃ etadavocaṃ: Kittāvatā nu kho bhante bhikkhu saṅkhittena taṇhāsaṅkhayavimutto hoti, accantaniṭṭho, accantayogakhemī, accantabrahmacārī, accantapariyosāno, seṭṭho devamanussānanti. Evaṃ vutte mārīca moggallāna bhagavā maṃ etadavoca: Idha devānaminda bhikkhuno sutaṃ hoti, sabbe dhammā nālaṃ abhinivesāyāti. Evañcetaṃ devānaminda bhikkhuno sutaṃ hoti, sabbe dhammā nālaṃ abhinivesāyāti, so sabbaṃ dhammaṃ abhijānāti. Sabbaṃ dhammaṃ abhiññāya, sabbaṃ dhammaṃ parijānāti. Sabbaṃ dhammaṃ pariññāya, yaṅkiñci vedanaṃ vedeti, sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, so tāsu vedanāsu aniccānupassī viharati, virāgānupassī viharati, nirodhānupassī viharati, paṭinissagānupassī viharati. So tāsu vedanāsu aniccānupassī viharanto, virāgānupassī viharanto, nirodhānupassī viharantu, paṭinissaggānupassī viharantu, na ca kiñci loke upādiyati, anupādiyaṃ na paritassati, aparitassaṃ paccattaññeva parinibbāyati. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānāti. Ettāvatā kho devānamindo bhikkhu saṅkhittena taṇhāsaṅkhayavimutto hoti, accantaniṭṭho, accantayogakhemī, accantabrahmacārī, accantapariyosāno, seṭṭho devamanussānanti. Evaṃ kho me mārisā moggallāna bhagavā saṅkhittena taṇhāsaṅkhayavimuttiṃ abhāsīti. Atha kho āyasmā mahāmoggallāno sakkassa devānamindassa bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva devesu tāvatiṃsesu antarahito pubbārāme migaramātupāsāde pāturahosi. Atha kho sakkassa devānamindassa paricārikāyo acirapakkante āyasmante mahāmoggallāne sakkaṃ devānamindaṃ etadavocuṃ: Eso nu kho te mārisa so bhagavā satthāti? Na kho me mārisā so bhagavā satthā. Sabrahmacārī me eso āyasmā mahāmoggallānoti. Lābhā te mārisa yassa te sabrahmacārī evaṃ mahiddhiko mahānubhāvo, aho nūna te so bhagavā satthāti. Atha kho āyasmā mahāmoggallāno yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā mahāmoggallāno bhagavantaṃ etadavoca: Abhijānāti no bhante bhagavā ahu ñātaññatarassa mahesakkassa yakkhassa saṅkhittena taṇhāsaṅkhayavimuttiṃ bhāsitā. Abhijānāti no bhante bhagavā ahu ñātaññatarassa mahesakkassa sakkassa saṅkhittena taṇhāsaṅkhayavimuttiṃ bhāsitā. Abhijānāmāhaṃ moggallāna, idha sakko devānamindo yenāhaṃ tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā maṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhito kho moggallāna sakko devānamindo maṃ etadavoca: Kittāvatā nu kho bhante bhikkhu saṅkhittena taṇhāsaṅkhayavimutto hoti, accantaniṭṭho, accantayogakhemī, accantabrahmacārī, accantapariyosāno, seṭṭho devamanussānanti. Evaṃ vutte ahaṃ moggallāna sakkaṃ devānamindaṃ etadavocaṃ: Idha devānaminda bhikkhuno sutaṃ hoti, sabbe dhammā nālaṃ abhinivesāyāti. Evañcetaṃ devānaminda bhikkhuno sutaṃ hoti, sabbe dhammā nālaṃ abhinivesāyāti, so sabbaṃ dhammaṃ abhijānāti. Sabbaṃ dhammaṃ abhiññāya, sabbaṃ dhammaṃ parijānāti. Sabbaṃ dhammaṃ abhiññāya, sabbaṃ dhammaṃ parijānāti. Sabbaṃ dhammaṃ pariññāya, yaṅkiñci vedanaṃ vedeti, sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, so tāsu vedanāsu aniccānupassī viharati. Virāgānupassī viharati. Nirodhānupassī viharati. Paṭinissagganupassī viharati. So tāsu vedanāsu aniccānupassī viharanto, virāgānupassī viharanto, nirodhānupassī viharanto, paṭinissagganupassī viharanto, na ca kiñci loke upādiyati, anupādiyaṃ na paritassati, aparitassaṃ paccattaññeva parinibbāyati. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānāti. Ettāvatā kho devānamindo bhikkhu saṅkhittena taṇhāsaṅkhayavimutto hoti. Accantaniṭṭho, accantayogakhemī, accantabrahmacārī, accantapariyosāno, seṭṭho devamanussānanti. Evaṃ kho ahaṃ moggallāna abhijānāmi sakkassa devānamindassa saṅkhittena taṇhāsaṅkhayavimuttiṃ bhāsitāti. Idamavoca bhagavā. Attamano āyasmā mahāmoggallāno bhagavato bhāsitaṃ abhinandīti. සාධු, සාධු, සාධු. අදත් බුද්ධ ජයන්ති ග්‍රන්ථ මාලාවේ සූත්‍ර පිටකයට අයත් සුපිරිසුදු බුදුවදන් පාලි භාෂාවෙන් ඔබ වෙත ගෙන ආවේ අපගේ කල්‍යාණ මිත්‍රයාණන් වහන්සේ අවසරයි පූජ්‍යපාද කපුරුදෙනියේ පියදස්සන ස්වාමීන්ද්‍රයන්න් වහන්සේයි. මේ උතුම් ධර්ම දානමය පින් අපගේ වන්දනීය දේශකයන්න් වහන්සේට අත් වේවා. ප්‍රාර්ථනා පරිදි සසර පැතුම් ඉටු වේවා. ඔබ සැමට තෙරුවන් සරණයි.